Tuiṭum ah Pathian thu lo hlawm ka duhmi pakhat cu zumtu pakhat in a pastor hnenah a tuah dingmi ṭuanvo pasarih timi si ding. Hi ka relmi thu rak ngaitu zumtu nangmah lala khal hi Pathian fa Jesuh cu i rundamtu a si ti na zum i, a bawi a si tiah na cohlang taktak a si ahcun Pathian fa na si, kumkhua nunnak nei na si. Cuih Pathian fa zumtu taktak cu Baibal i rel vek a si le tuu ti kawh kan si. Kan tuukhaltu diktak cu amah Jesuh Khrih a si. Kannih a tuu runrual kan si, zumtu pawl. Asinain Jesuh Khrih kan milai mit ih hmuh thei in a um lo i, kan milai taksa kut ih kaih thei in a um lo i, kan milai hnai theih theih dingin milai ṭong in a rung ṭong lo tikah cuih tuukhal ṭha a sinak cu kanmah hnenah phuang sawk i in hruaitu, in zirhtu, in khaltu, in cawmtu dingah tuukhaltu timi pastor in pek. Zumtu kan zate hin pastor nei pengpeng ding kan si. Kawhhran pakhat khat ih hmin pek pengpeng ding kan si. Cuih kan hmin peknak, kan piantharnak tla si thei, kan ṭhanliannak tla si thei, kan ṭhansonak tla si thei. Pungmang te kan khawmnak, kan biakinn, kan kawhhran pastor kha na pastor, nangmah ih pastor a si. Cutikah anih ṭuanvo, pastor ih ṭuanvo cu na thlarau nun, na thinlung le na thlarau a hleice in Pathian thu thawi lo cawmtu ding si. Pathian thu vek ih ke na kar theinak dingah, Pathian duhnak, Pathian khuakhan vek ih hmai na nor theinak dingah lo khihhmuhtu, lam lo hruaitu ding si. Na thanau caan, na beidon caan ih thazaang lo pektu ding si. Zin peng na zawh caan ih zin dik ih a lo hruai kir saltu ding le zirhnak dik lo le leitlun siatralnak, leitlun borhhlawh lak ih lo kilvengtu ding na pastor a si. Cucu na pastor pa ih ṭuanvo a si. Cuvekin nang tuu a simi zumtu pakhat khal in na pastor pa hnenah ṭuanvo na nei. Tampi lakah pasarih te lo sim ding. A pakhatnak ah na pastor pa kha ciing ringring aw. Ciing ringring aw ti, ciing mang ringring aw. Hebru bung 13 cang 7nak ah Pathian ṭongkam ah hitin kan hmu. Pathian kamsuak thu nan hnenih a lo simtu nan hotu pawl kha ciing ringring uh. An nuncan rahsuah ruat in an zumnak cu cawng uh. Hinah ciing ringring aw tin ciing timi KJV Mirang Bible ah cun remembers, remember timi a hmang. Remember timi cu kan thluak khuaruahnak ah amah ret a si. Hun mang ding ka si. Ziangtik caan ah maw kan ciing mang ding? Na rehsiat caan ah thazaang Pathian thu thawn lo pektu dingah na pastor pa vun ciing mang. Na lungawi, na aipuak, thlawsuah na dot caan khalah na thlawsuah lo ṭawmpitu dingah nangmah thawn lungawi thu sim tlangtu dingah na pastor pa vun mang. Na thanau, na lunglen caan ah, khuaruahnak a hnok caan ah, ziangtin khua na khang ding i, ziangtin thubuat na tuah ding ti na fiang lo caan ah, thawnnak lo pektu dingah na pastor pa vun mang. Harsat beidongnak na neih caan ah, thla a lo campitu dingah na pastor pa vun mang. Thubuat poimawh na tuah ding caan ah, khuaruahnak pek na ṭul caan ah, na pastor pa vun mang. Na pastor pa mang dingah Bible in ca a si. A pahnihnak, na pastor pa thu ngai aw. Hebru bung 13 cang 17nak ah, nanmah a lo hruaitu pawl ih thu lung uhla an hnenah tu lut uh, ziangahtile annih cun an hnaṭuan dan Pathian hnenih rel ṭheh leh ding an si bangin nan thlarau an kilkhawi a si. Thinnatnak thawn si loin aipuannak thawn lo kilkhawi hai seh, ziangahtile an thin a nat asile nan hrangah hlawknak um lo. Na pastor pa thu ngai. Bible thawi a kalh awkmi khuaruah peknak, thusimnak a si ceng lo ahcun na pastor pa nangmah bulpak ah siseh, mizapi hnenih Pathian thu a phuanmi ah siseh, a thu ngai aw. Hinah Mirang ahcun obey timi le submit timi a hmang. Na pastor hi a lo kilkhawitu a si. Thinna thinheng in lo kilkhawi hlah seh a ti. Curuangah na pastor pa hi dohfek hlah, dohkalh hlah, relsiat hlah, thangsiat hlah, mualpho hlah. Lamlam cu ai in a thu ngai sawn. Ruahnak a lo pekmi ziang si um? Ziangmi ralrinnak a lo pekmi ziang si um? Ruahnak a lo pekmi thlun aw. Ralrinnak a lo pekmi kha fimkhur ten ralring aw. A lo fialmi pakhat um si le, phunzai hlah, tuah ṭenṭo aw. Bible ih thupek a si. A pathumnak, na pastor pa kha ṭihzah aw. Thessalonika kuat khat bung 5 cang 12nak. Cule u le nau tla, nan lakih bang zet ih hna a ṭuantu le Bawipa ah nan hotu pawl le nun a lo zirhtu pawl kha ṭihzah dingah ka lo ngen a si. Ṭihzah dingah Bible in in fial. Na pastor pa kha ṭihzah aw. Himi a ṭihzah a timi cu respect tinak si. Honor tinak si. Sunloih, upat tinak si. Curuangah na pastor pa hi putar ate a si hmanah, kum nauhak te a si hmanah, a tar tuk zo aw va ti hlah. A kum nauhak tuk lai tiin a kum ah va soisel hlah. Fimthiamnak ah mi vek ih sang ciamco lo a si hmanah, cahnak lamah, harhdamnak lamah, ṭonṭaihnak, tlaksamnak a neih hmanah, ngaisang aw, upat aw, ṭihzah aw. Cucu hi Bible ah ṭihzah uh a timi cu cumi si. Ziangtin maw kan ṭihzah ding? Kan thinlung khal in kan ṭihzah. Kan thinlung thuk in nautat zawng le hmuhsak hi zawng si loin kan thinlung tak in kan ṭihzah ding. Kan ṭongkam khal in ṭihzahnak ṭongkam thawn kan biak ding, upatnak ṭongkam thawn kan biak. Ziang siar lo, nautat vekvek ih, capoh vekvek, tihrim vekvek, thirsi vekvek, kha vek ih ti ding kan si lo. Ṭihzah aw, upat aw. Kan tuah dan, kan cangvaih dan, kan hoiher dan, kan upatnak, kan ṭihzahnak langter ding a si. A palinak, na pastor pa ngaisang aw. Thessalonika kuat khat bung 5 cang 13nak. Cun an hnaṭuannak ruangah duhdawtnak ah nasa zetin anmah cu ngaisang remaw tein um uh, a ti. Himi ah Paul in Thessalonika kuat khat bung 5 cang 13 a ngan tikah kawhhran pawl hruaitu, hohatu pawl a khihhmuhmi a si. Zumtu pawl in hi an hnaṭuannak ruangah hin a timi ziang si hna an ṭuan ih, Pathian an hnaṭuan, Pathian an rianmi mithmai zoh in anmah cu duhdawt zetin ngaisang uh a ti. Hinah ngaisang timi ṭongfang hi KJV ahcun esteem timi te a rel. Ziang so a rel duh ti le, sunloih tinak a si. Upat tinak kha a si. Ṭihzah timi thawn in bang aw zet te thotho cu a si. Himi an hnaṭuanmi mithmai zoh in kha anmah kha ngaisang ding kan si. Sunloih ding kan si. Sunloih lampang kha hinah relmi si. Curuangah na pastor pa hi fimthiamnak ah nangmah vekin bawi degree a ngah lo tla si men thei. Ṭongthiamnak lamah nangmah vek tla a lo tluk lo sawn hman tla si men thei. Neih nunnak ah a lo tluk lo tla si men thei. Cahnak harhdamnak ah a lo tluk lo tla si men thei. Na hnak ih tlasam sawn mi vekin an hmuhmi na hmuhmi tla si men thei. Ziang vek a si khalle a ṭuanmi, a hnaṭuan kha Pathian ih fialmi hna a si. Cuih a ṭuanmi hna mithmai zoh in amah kha ngaisang, sunloih aw. Nangmah keimah ih kan ṭuan thei lomi, nang ih na ṭuan thei lomi, na ṭuan duh lomi, na ṭuan paih lomi, na sunglawi hna ropi zet, lei le van sersiamtu Pathian hna a si. Cuih a ṭuanmi hnaṭuan mithmai zoh in na pastor pa kha ngaisang in sunloih aw. A panganak, na pastor pa hrangah thla camsak aw. Camsak dah maw? Efesa bung 6 cang 18 in 19 sungah hitin kan hmu. Thlacamnak tinkim le dilnak tinkim in ziangtik lai khalah thlarau ah thla cam uh. Cun mithianghlim pawl hmuahhmuah hrangah teimaknak hmuahhmuah le dilnak hmuahhmuah thawn ngaihven uh. Cule ka kaa ka ang tikah phuan dingmi thu ka hnenah pek a si ih Cutin ralṭha zet ih Thuthang ṭha thuthup na theihter theinak ding hrangah khalah in dilsak. Paul in Efesa kawhhran member zumtu pawl hnenah thlacam a ngenmi cu cumi si. Thla i campi ve uh, keimah hrang khal thla in camsak ve uh. Anih Paul ih dilmi cu Pathian thu hi ka phuan dingmi ka kaa sungah Bawipa in ret in hi thutak Pathian thu hi ralṭha tak ih ka phuan theinak ding thla i camsak uh. Paul in a dilmi Pathian thu ralṭha tak ih a phuan theinak dingah, Pathian thu cu a thu ih a phuan theinak dingah. Ti betmi cu Kolosa sungah tla cun Pathian thu hi a simnak ding hrang ih lamzin onsak, sangka onsak a si theinak hrangah thla i camsak. Cun na pastor pa in Pathian thutak zik a sim ringringnak dingah thla camsak. Na pastor pa in ralṭha zet ih mipi member in an duh ah duh lo ah, an thinheng ah heng lo ah, tuukhal ṭha rinum zet ih Pathian thu nung ziktluak hi ralṭha a sim theinak dingah, kiangkap veng hnen lakah kawhhran sung ih zum lotu tete hnenah Pathian thu halnak an nei ih Thuthang ṭha a phuan theinak dingah thla camsak. A thlarau hrangah a rawngbawlnak, a hnaṭuannak. Cu lawng si lo, minung a si, a taksa damnak dingah. Thinlung a nei ve, khanau, beidong, lungleng, rehsia, ninghang caan a nei ding. Cuvek a thinlung pacang ih, pitling ih, a nunnak ah hnangam daihnak a neih thla camsak aw. A ṭulsammi a neihmi kha thla camsak aw. Na pastor pa hrangah thla camsak aw. A paruknak ah na pastor pa thazaang pek aw. Thessalonika kuat khat bung 5 cang 11nak ah, curuangah nan tuah rero zo bangin pakhat le pakhat hnem aw uhla, pakhat le pakhat tuah ṭha aw uh, a ti. Pastor hi tuukhal kan si nain kanmah lala tla hi Khrih tuu thotho kan si. Hnem ṭul, tuah ṭhat ṭul, rem ṭul, pek ṭul thotho milai kan si. Vancungmi an si lo, pastor hi. Pastor pawl hi vancungmi kan si lo. Setyuk vek ih thir ih tuahmi kan si lo tikah, minung ve men kan si tikah, tlaksamnak nei kan si. Tampi tlaksamnak nei kan si. Cun lei taksa tisa nei kan si ve tikah, kan tisa cak hiarnak, duh hiarnak a simi, leitlun duhhamnak a simi, thinheng theinak, rehsia theinak, ninghang ve theinak, beidonnak, a phunphun tlaksamnak nei vemi kan si. Milai kan si ve tikah mi an neihmi thilri neih ve duhnak hi milai si cing a si tikah an nei ve cio, kan nei ve. Cuvek pawl tikah thanau beidon caan um cio. Cutikah pastor cun a member pawl hmuahhmuah biakinn ah siseh, bulpak in siseh, inn lak in siseh, thazaang peknak a nei ko nain amah thazaang pektu a nei cio lo. Curuangah, aw, ka pastor pa hi tuu ve a si, tuukhaltu a si nain amah tla tuu thotho a si, zumtu ve a si, milai ve a si, thinlung a nei ve, harsatnak a tong ve, ti theithiam in, va leng in maw, va kom in maw, lakphak tla do in maw, a e tla do in maw, dawr tiah tla hruai in maw, lole inn tiah tla sawm in maw, a inn ah va leng in maw, thazaang pek in, aw, pastor pa, kan pastor na si hi, ka lo sunlut, ka lung a awi tuk. Thinsau tein nan in hruai, in sim, in zirh, Pathian thu in cawn, ka lung a awi tuk. Na pastor pa nih lungawi thu na vun sim a hrangah thazaang vai ti men si. Curuangah na pastor pa thazaang pek ve tho. Pastor a ṭulmi bawm in a ṭulmi pek aw. Na pastor pa ih ṭulmi kha bawm awla pek aw. Kuat khat Timote bung 5 cang 17, 18nak. Ṭha te ih mi kaihruai theitu elder pawl, a hleice in kamsuak thu le zirhnak lam ih nasa zet ih a ṭuantu pawl cu a let ih sunloih tlak ih ruah si hai seh. Ziangahtile Ca Thianghlim in cawcang in thlai rawl a cil lai ah a hmur nan ṭem lo pei, tiah a ti ih na ṭuantu cu hlawhman ngah tlak a si, tiah a ti fawn. Curuangah hinah elder a ti, pastor tinak. Cuih pastor pawl hi a hleice in kamsuak thu a sim le a zirhtu pawl tla cu an nasa tak ih an sim, an zirh, an ṭuantu pawl hi a let ih sunloih tlak sawn an si. Fang a rial rero le cu cawcang cun a hmur ṭem hlah uh, a ih seh, tinak si. Hlawhman ngah tlak an si timi si. Korin kuat khat lam kan zoh tikah, bung 9 lam kan zoh tikah kan hmuhmi cu ziang a ti. Thuthang ṭha a phuangtu cu a thuphuanmi hmangin pum cawm aw seh, a ti rori si. Ruangah Paul in Korin kuat khat bung 9 sung khalah tam zet Pathian hnaṭuantu pawl hi ei tlak an si ve, in tlak an si ve thu a si. Curuang Pathian hnaṭuantu pastor cun member pawl ih thlarau lam ṭulmi tirawl khopkham zet le felfai thianghlim zet a cawm ding, zin tikah a hruai ding, zirhnak thar le nun borhhlawhnak a kilveng ding, tha a pek ding, thla a camsak ding, ruahnak ṭha a pek. Khatlam ah zumtu pawl in, member pawl in kan pastor ih ṭulmi, a taksa a in dingmi, a sinfen dingmi, a umnak ding ṭulmi pawl kan cawm ve ding, kan bawm ve ding, kan pe ve ding. Khakha zumtu pakhat in ṭuanvo si. Na pastor pa laksawng bulpak in voizat na pek? Lakphak voizat na do dah? Na kommi na rualpi luala pawl hman lakphak la voi tam na do. Na hrangih thlacam rerotu pastor pa voizat na do? Na pastor pa phanat te na leisak dah maw? But te na leisak dah maw? A hmat te ah kum khat voikhat te angki te na leisak dah maw? Mah te lei aw a ol lo. Kawhhranpi huap khan kan pastor pa, pastor ruangih lahkhah malce ding ti ruahnak ret. Ruahnak khat ruahnak ret lo. Kan pastor pa in cawmtu minung hitizah, minung 20, 30, 50, 100 rual, 200 rual, 300 rual tla cun pastor pahnih thum tla cu cawm ding kan si. Leitlun hna tansan in kan hrangah thlacamtu, in cawmtu, in hruaitu, in ngaihsaktu tla cu kan cawm ve. Pathian thupek si. Galati bung 6 cang 6nak ah kamsuak thu zirhnak a dongtu cun, no, kamsuak thu zirhnak a dongtu cun, Pathian thu a dongsungtu cun a zirhtu hnenah thil ṭha a neihmi hmuahhmuah hlawm ve si. Kha na thei ti aw. Pathian thutak a dongsungtu cumi kannih cun evangelist maw in ra tlawngtu pastor hrekkhat ti cu sunsak rawl thawthaw in lakphak kan rak do, kan rak do, rawl thawthaw kan rak do, laksawng kan pek, lawmman kan rak pek. A ṭha lo ti lo, a ṭha. Zing sun zan thla camsak, a lo camsaktu, na mitthli a tlak caan lo hnultu, na lungkuai caan ih a lo hnem, na lungawi caan ih a lo lungawipi za lo bengsak, na thlarau nun lo cawmtu, na pastor pa ih ṭuanvo laksak ih cawm ve dingah Pathian ih kamsuak thupek a si. Curuangah tuiṭum ah hi thu hi rel tam tuk a si lo nain kan fim, kan theih, kan pitling theinak dingah Pathian in simmi kil tinkim kan theih. Curuangah zumtu pakhat, Pathian ih tuu pakhat ihsin khaltu in pekmi pastor nih ṭuanvo nan neihmi pasarih a pakhatnak ah nan pastor pakhat cingmang ringring aw. A thu ngai aw, a thu thlun aw. A pathumnak ah nan pastor pakhat ṭihzah aw. A palinak ah nan pastor pakhat ngaisang aw. Ngaisang bik aw, pastor hmuahhmuah lakah nan pastor. Panganak ah nan pastor pa hrang thlacam aw. A paruknak ah nan pastor pakhat thazaang pek aw. A pasarihnak ah nan pastor pa ih ṭulsammi, sa ṭulsammi cang thei tawk in bawm aw. Hi thu kan ngaimi a takin nunpitu kan si theinak dingah Thiang Thlarau in bawm cio in a thu hmang thluasuah in hram seh. Amen. Lungawi.